Donc voici l'hiver de notre déplaisir, changé en glorieux été par ce soleil d'York. Voici tous les nuages qui pesaient sur notre maison, ensevelis dans le sein profond de l'océan. Donc voici nos tombes saintes de victorieuses guirlandes, nos armes ébréchées, pendues en trophées, nos alarmes sinistres, changées en guerre-réunion, nos marches terribles en délicieuses mesures. La guerre, au hideux visage, a déridé son front. Et désormais, au lieu de monter des coursiers carapassonnés pour effrayer les âmes des ennemis tremblants, elle gambade allègrement dans la chambre d'une femme, sous le charme lascif du luth. Mais moi, qui ne suis pas formé pour ces jeux folâtres, ni pour faire les yeux doux à un miroir amoureux, moi qui suis rudement taillé et qui n'ai pas la majesté de l'amour, pour me pavaner devant une nymphe aux coquettes allures, moi en qui est tronquée toute noble proportion, moi que la nature décevante a frustré de ses attraits, moi qu'elle a envoyé avant le temps dans le monde des vivants difformes, inachevés, tout au plus à moitié fini, tellement estropié et contrefait que les chiens aboient quand je m'arrête près d'eux. Eh bien moi, dans cette molle et languissante époque de paix, je n'ai d'autre plaisir pour passer les heures qu'épier mon ombre au soleil et de décrire ma propre difformité. Aussi, puisque je ne puis être l'amant qui charmera les temps beaux parleurs, je suis décidé à être un scélérat et à être le trouble fait de ces jours frivoles. J'ai, par des inductions dangereuses, par des calomnies, par des prophéties, par des rêves d'hommes ivres, fait le complot de créer entre mon frère Clarence et le roi une haine mortelle. Et pour peu que le roi soit aussi honnête et aussi loyal que je suis subtil, fourbe et traître, Clarence sera enfermé étroitement aujourd'hui même en raison d'une prédiction qui dit que G sera le meurtrier des héritiers d'Édouard. Replongez-vous, pensez au fond de mon âme. Voici Clarence qui vit.